Alright, ayan, naimbag nga oras na yamin na sa ngapada. Malibod dito yung Nemars Studio at tuy man na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa apagayam tayo nga agpro-problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manen ni kasin yung Yong Ruiz nga umay manen mang biyag ti may sa nga pakasaritaan nga ti udi nakit adda parikot na nga intay tumet balakadan. Ti problem of the day ni Pinay iti Cagayan ngayon na pinauluan iti arapaap abalay. Arapaap kano abalay mga kasin. Anya nga ta at arapaap na abalay. Anya nga ta ti parikot na. Kadayta nga paulo na nga arapaap abalay. Alright, kasi man nga rod mga kasin tilinaon ti surat ni Pagayam nga Pinay nga taga Cagayan Province. Dear Kasinyong, sakbay man ti amin kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di Nemars Studio nang runa keng ka nga timon iti dayto nga programa nga magusto ak launay nga bibuyaen Kasinyong. Ilinged naklatan itinagan a Pinay. Naragsak ti binangon mi a pamilya ken ni Freddy nga asawak no pay kalpasan nga naipasngay ko ti kakaisuna nga anak mi nga ni Junior, ni Freddy Junior. Nasubok ti ayan-ayat mi ken ti pamilya mi ken ni Freddy edita nag-abroad tapno no may saganaan na ken may saganaan mi tinaranya nga masakbayan ti pamilya mi. Saan ko kumakayat nga ginadayo kami nga agasawa Kasinyong ngem gapo itirigat ti biyag. Imanugutak nga uray no adday ti adayo ti asawak. Ket nagkinari kami nga dinto pulos agbaliw ti tunggal maysa kada kami. Nga uray no anya ti mapaspasamak. Di minto ipalubos nga agari ti sulisog iti tunggal maysa. Tamok adu dagiti amok nga agasawa nga nagabroad tay maysa. Ket nadadael wenno narakrak ti pamilyada. No payada panagamak ko idi Kasinyong ngem dakkel ti panagtalek ko iti asawak. Taamok nga impamaysa na kamin nga pamilyana nga aginana ngamin makitak ti gagar na nga manggunod ti arapaap na para kada kami. Nang runa Kasinyong tay maaddaan kami iti bukod mi abalay. Banag nga agpadpada mi nga saan nga napadasan bayat iti panagdakkel mi. Wen Kasinyong agpadpada nga narigat tinagapuan mi a pamilya kini Freddy nga asawak. Agpadpada met nga awan ti bukod a balay dagiti naganak kada kami. Ket saan mi kayat nga ipalubos nga mampadasan tumet ni Junior nga anak mi ken ti agbalintupay nga anak mi. Dati awanan iti bukod a balay. Dati numanen umakar iti pagabangan nga balay wenno pagkasiraan. Kalpasan ti sumagmamano nga tawen nga panagtrabaho ni Freddy di abroad. Nagbakasyon metlaeng ket ditoy nga inulit mi manen ti nagkinnari. Tanasken nga agkinnari kami manen Kasin gaputa agsublipay iti abroad ti asawak. Ta saan pa nga makaanay tay naurnong mi para iti arapaap mi nga duwa nga bukod mi abalay. Ket kastoy man nga rugyak ti amin Kasinyong. Idi tanaudi nga nagbakasyon ti asawak dito Pilipinas.
Apeket katawaan na. Ngamin, arakop ka niya, agmalmalam. Ure di kalman nga kasangsangpet ko, manipod ije Manila, na nagapwag ije abroad. Kayat-kat ka nga kayat-kat. Kit apay, dakis ka di. Mailiwak, lang kin kalakay. Maawatan ka bakit? Apay si ka, di na ka di ka iliw. Di mo ka di kayat nga rarakupin kalat ta. Wala nga, adamat di kiti naskin nga aramidin ta. Saan ko maaramid di kiti kayat ko aramidin ta. Nakaarakop ka ba't kanyak? Bakit? Mamiss ka lang arod laka. Mala sige-sige nga rin. Anya ka di pa iti ubram. Inta ko magiddan. Madamdamalaeng. Madalang naskin nga i-chat ko ta. Amumat nga isagsaganak pa iti kasapulak. Tapno no may pagnak dati sumarano a kontrata. Amumat nga subliak pa iti abroad. Kasangsangbit mo na di kalman. Naskin ka di nga day tati asikaswen. Ado pa iti aldaw lakay. Tandaan na makabulan ka dito eh. Apagbit lang ta makabulan bakit? Kita, naskin nga aramidig amin itan tapno malpasan. Ano malpas ko amin di ito, awan to tipan panonote ko. Kati pa may saka ito nga gina. Nangruna ka na kayo, nangruna king ka. Uray ta, nailiw kong mata ni Junior itay. Aginiliw tanto manan Sakbay ta nga maturog bakit? Itata ko man anya ti oras yan. Itata lang nga masangok mo. Ita lang nga masangok dati kachat ko. Nulakit di malipas ko amin nga naskin ko ilipas. Ure mangkid di agmalmalim ton bakit? Nga ginarakop tanto latan. Talaga? Kituan no isot ti kahit mo mapasamak. No isot kahit mo aramidin ta. Numabalbalin lang ko malakay. Ay kayat ko launay Ang madamit ni Junior. Kaya adamat di kiti trabaho ti balay nga naskin nga aramidin ta. Dahil takit ti kunak. Ang wala sige. Paspasak aro din dati nga araramidag ta. Intanton iti silid ta. Muna kagid din ta sumarunoak. Tsaka kaya. Anya. Mabaling ka matlang tangar arakupon. Bayat nga raramidam deta naskin nga aramidam ako nam. Unay mo dati nga asawa kon. Talaga kailiw na ka bakit? Kituwin ala kay. Agasim ta di ka pulos nag-awid o patatawan nga di ta nagkita. Amumet nga dakkel ti magastos na agawid Ket isupay. Nangruna ket ne. Kurang pa iti pagpatakder ta iti balay bakit? Magagaranak bitkid din lakay nga makapatakder ta iti bukod ta nga balay. Iso nga ruti ko na. Agan anos ta bakit? Basit laengen nga anos. Maadaan tanton iti bukod ta nga balay. Magunod tanton ti arapaap ta iti biyak. Nag-asatakid din ta si katin asawak. Freddy. Ay, salamat. Sa wakas, nalpas ka matlaeng. Ay, unayin mo't natin nga asawa ko. Ala, umahig dito nga rin. Iyak ka. Ay, nag-dive ka mo't hindi katrila ka. Una. No, lalisto ka makadanon king ka. Ala, arakupin ka mga rod. Ay, arakupin ka mo't. Bakit? Amumlakay. Nabiti na kiti kalman. Ngamin nabannog ka, da jet lag mo. Pasensya ka bakit? Iso nga, naminsan laeng nga, nagpapas na itiragsa. Nakainanaka mo't siguro itan. Awan mo't siguro timarik ng mga jet lag itan. Kwa. Ada pala basit, angin, saan una yan? Talaga? Kaya nasaon? Saan lang nga mamaminsan itang arabi? Ay, gature man kidyag patpatnag. Bakit? Aging nga ka ba ila? Talaga? Well, umay ka man dito.
Ay, agkang ka man, bakit? Ah, sa dino pwede kahit mga agkak. Nabayag nga, mano nga taon nga di mo na agkan dito dito, tingad ko. Akit tingad lagayam. Una tadi kalman, di mo met inagkanan. Nagalisto kamat nga na banno. Kasanumot nga min nga maagkang ka idi kalman. Apag sirekta idi silid. Induron naktakatren. Kat si kamot tinaning mabaw kanya ko. Si kamot tinang nang romansa kanya. Iso nga ro, sakla tinang romansa kin kadikalman. Kat ita, si kamot timang romansa kanya, Freddy lakay. Wen, bakit? Sige. Kasta nga ang paiso. Diyos ko, tiamog no nalipatan mo, di mang romansa kanya. Ha? Api ko mga malipatag bagat, o patatawin lang mo, tinapalabas. Malagip ko lata, ngamin, uray di adag di abroad, kanayon ko ngar arapaapen, ngar aramidik di ito iking ka. Arapaapen idi di abroad, nga maagkak, dagiti, agkakadakilaman sanas mo ba? Mabalbalin lang kung magad saan ka nagsubli di abroad. Agum sana mabalin bakit? Gaputa kurang pa ipte pagpatakder ta ti balay. Maawa atak lakay. Sintirin ta. Nung kabailak nga may sa kontrata laeng ket maiprovide tan na ti kasapulan tapno makapagpatakder ta ni ti balay. Ore sana to ngagsublin. Talaga? Uwin bakit? Ag tinulong ta. Sige. Arara paapek pa bakit? Tiyan niya. Bayat ti kaadag di abroad. Tiyan niya nga ron. Ti bumatok-batok iti adali makarayan mo. Talaga? Baka mat sa baling nga karayan ti kaya't mabatukan tin imagine. Ha? Ay, saan mo ta? Bakit? Asino ko aking karayan ti imagine nga batok-batok. Sika talaga? Kituan Sika laeng ti babae nga. Sika laeng ti babae nga. Kaya't kung nga batok ti karayan na. Bakit? Talaga? Wow. Adaya pangisukatak mo. Dito nga karayan mo mo. Nakalitlit out ti danom na. Nagmayat ti bumatok. I love you, lakay. I love you too, bakit? Nagustuhan ka dito pinagbatok-batok ko, bakit? Lakay. Hindi pala kalman nga nakasagana dayta. 1 month before nga agawid ka, kanahin ko nga dalusan dayta. Tapno na bang lunto, ti pagbatukan. Ang hindi kalman, di ka mat bimato. Ay sana bale. Bimawi ak matitan. Wala kay. Bawing-bawi ka na. Nalpasa ko na bimato. Sige, gapota siyak ti rin mabaw idi kalman. Si kamot ti mangrabaw kanyak. Lakay. Ay, ikit mo na ba kayo? Noanyat kayat mo. Isut arabidag. Sige. Pero mabawa ka ro din. Bakit? Apay. Imaginek pa ito idea dag abroad. Tiyan niya. Dati nakadata ka at adagit isang wana. Narabawang ka. Nga magmay sayan ta dagiti bagita. Nga mariknata manen dati agkarayam nga bara. Iti kaunggan ta. Uwin urisak matlakay. Rinabi nga imagine. Ang imita saanin nga imagination.
Uwin nga ron, bakit? Ay, ya! Nagbara, bakit? Nakabasbasa. Kitwin Tanapang kamot nagtampi-tampi sa ita. Napamuwat binatok ita. Ginakabasbasa ita. Alang din bakit? Tama kaadutan tupay. Uwin lakay. Day tamot ti kayat ko mapasamak. Day agpat-pat na aginggat ka ba ilanta. Inayadik pa lang nga bakit? Kumbaga kasla tay lugan, nag-warm up pa lang, bumwelo pa lang, kastoy, santo pumaspas, kastoy, kat madlaw mo nga, pumaspaspas pa nga pumaspaspas, kagadan mo, ti panagpaspas, ti panaghasog mo, bakit? Uwin lakay. Bakit? Lakay. Dito, pumaspaspas nga, pumaspaspas. Sige lakay. Amok nga dandanikan nga aglipas. Sabayan ka. Sige bakit? At bumawi ak madamdama. Bumawi ak intong agpaminduwata. Sige lakay. Nagsubling arod ti asawak, ijay abroad ka sinyong tapno nayunan mi pay, ti urnong mi, para iti panagpatakder mi iti balay. Inananusan mi manen ti agin na dayo iti asawak ka sinyong gaputa, timang patpatibker, tirik nami, ken pakinakem mi, ket detey, kayat mi, nga magunud, deti kalkalikaguman mi, nga arapaap mi, nga maaddaan iti buko da balay. Ket tapno alalisto kami nga makaurnong, gaputa, mabaling kumatan nga ipaaywan ni Junior ken ni nanang ko, nagtrabaho akmet, ta isupay ta mainayon. Ket kalpasan tinasurok makatawen, nagdesisyon kami iti asawak nga mabalin kami nga agpatakder iti balay, saan min nga orayen ti panagawid ti asawak. Kumusta ka matlakay? Ket anadam matla tabagim. Baka mo't no dandani ka agawid din, isot panagsakit-sakit mo. Ay saan bakit? Nasayaat la dito eh. Dakikid di aki di Junior, kumusta kayo? Nasayaat kami mo't lakay. Awan ti pagdanagam dito eh. Tane, nung mapanak agubra, inakmat ibati ni Junior ken ni Nanang. Kay ayo ni Nanang nga iwanan ni Suna. Inakmat sunduen no agawid akon. Kumusta nga rod? Umanay mo dati naurnong tan, mabalintarog yan ti patakder ti balayen. Awre no awanak pay dita. Sakton to. Ito no agawid ak. Danto baro abalay nga pagyanan tayon. Ket no iso ti kayat mo alakay. Agad sumapol ka nga rod bakit ti kontratista. Ta ipakontrata talatan. Ta yan ta ngay di mo mabantayan di ket agubra. Ta damat trabahom. Ipakontrata talatan. Kontrata? Kasano ka di day talakay? Basta, no dalagi di among nga mang kontrata. Makaamuda amin na yan. Itidlata ka dakwadan dati kwarta. Kaya tisudan di makaamong agatang ka di materyales. Alalis ti kasjay. Alalis to da pekid di nga malpas dati balay no kwa. No makontrata. Ay kit nasayatan no kas talakay.
Yung nga talaga, jakbat masango ang agbantay kadigiti trabahador no bilang laeng. Baam nga rod ta kumita akti kontratista. Sige nga rod bakit? Makaammo ka lata ditan. Agit magagara na klauna yan nga may patakder ti balay ta. Tumakdak ka la dumakdak ti anak ta. Ket sabi ko mata, makaana ito ti amin nga amin ket no kas pagarikan oras sa anak to agsubsubli di abroaden. Talaga na kay? Una bakit palubos ni apo. No lakid di ta maipatagder ta balay ta ket adda mabati pa nga nananay nga pag pangrugyan ta iti negosyo, anyaman nga negosyo nga mabalin. Oras sa anak to agsubli dituyen. Ta kayat kay meten nga makaden na kay ni Junior. Ay, akit nagsaya atin no kas talakay. Alawin nga rod lakay. Saan na bale? Tulungan ka. Agtrabaho ak met dito eh. Ket no adda digiti makita nga mabalin nga pag sidelinean. Aramidik pa eh. Tapno ti kasta, saan kanton nga agsubsubli di abroad lakay? Ay, naimbag ta nasabat ka dito, balasang ko. Oh, da kayo gayam, Uncle Berting. Ay, Wayne. Ay, adda ka dinas kang ibagayo, Uncle? Tapi nga ibagayo nga, nasayaat mo ta nagsabat ta ako nam. Ay, Wayne, ngagpaisaw, balasang ko. Naibaga nga ninanang mo kanyak nga, panggip yung iti agipatakder, iti balayaw. Iyan ti mismo abay ti paggiyanan nyo ita. Ay, when, Uncle, nagatang mi ngamin diti daga iti abay ti pagabangan mi ita. Taisot kayat ngamin ni Freddy. Tapno saan nga unay nga mayada? Saan ka mga mayada yo? Ay, kita, anya ti plano yung around. Ipakontrata yo ka de. Kita no ipakontrata yo kuma, siyaklatan ko na kuma. Ay, talaga, Uncle? Ay, kedua, napayagak ka nag-construction balasan ko, amom day ta. Agkon kontrata kay kadi, Uncle? Ay, una. Ay, nakasursuro agmatan. Saan ka di nga napayag kayo nga saan nga nagtrabaho, Uncle? Kaputa, masakit ni Auntie Juanita? Wen, masakit ni Auntie nga Juanita. Ang gaputa si ka, da kayo mart, nga gasawa iti agpabalay, awam mo ti sabsabali. Kabsat ni nanang mo nga rod, ti asawak, nga ni Auntie nga Juanita. Wen, Uncle? Enta kay, sabsabol kay ti kontratista, siyaklatan ata. Makatulong kay pay kada kami. Isupay nga inayon ko nga, gatang iti agas ni Antiyaw. Ada ka di trabahador mo, Uncle? Siyak no kwan ti makamo iti trabahador. Bilang kontratista, siyak tumatan di makaamo nga gatang kadagiti materyales nga kasapulan. Ibagayo lang no anya ti kayat yung ipatakdera balay, mangibakita akto kadagiti plano nga mabalin nyo nga pagpilian. Ay, nasaya at ano kasta, Uncle? Taday tamo ti nagsarita kami kini Freddy. Jakpat masango nga bantayan, digiti trabahador. Iso nga ipakontrata milatan, Uncle. Ay, pagsaritaan yung rod nga agasawa. Tas siya kon ti mang kontrata anak balasang ka. Ay, isige, Uncle. Ibagak to ken ka, Uncle. Kalpasan nga makapagsalita kami iti asawa. Ada ako, nanang. Ay, Wine. Alaim nga ruda ni Junior. Nanang. Kumusta? Saan ka di nga naglukloko ti anak ko? Nasingpot ti apo ka, kung ada dito'y balay. Agay ayam lang. Kung nagbuya akti TV, ket makipagbuya mait. Nasayaat no kasta, nanang. Saan na kayo mo lang in-stress? Saan ba't anak ko? Pakaragsakak ba't atadakad kaduwak dito'y balay? Taadamot di talo ni tatang mo. Ni manong mo mapanagpatpataya iti weteng. Awan ba't tikad kaduwak no kwa dito'y balay? Alawin, nanang. Agad umay kuntuman ito no bigatin naktuman nagubran. Ay, Wan, gayam. Ay, naibagak ni uncle mo nga berteng nga agpatakder kay ti balay. Akit ibaga na mo ten nga isulat at mang kontratan. Uwin nga ron, nanang, nakapagsarita kami, nagkita kami ito'y bigat. Ay, kat. Iyak mo
Saan samot pa nga nagkonkontrata ni Uncle mo? Ah, aman ko na nanang. Tsaka mo nagkonstruction. Nabayag panawon ba't ang masunlaang ba't ejay? Nakasursuro ka nun nanang kunana. Nga ta. Kaya isumati kunana. Kinada ka numat trabahador na. Amang ano di lang amo idi nga nagkonkontrata nanang. Ay siguro kasi ngamin ko napanbot na gubra iti sa bali nga lugar. E di siguro napan iti Isabela. Siguro nanang. Nasaya at ano kasta. Tabaring makatulong mat kadakwada ng runa ni Manang Juanita. Nakaro ti sakit na. Wen nga rod nanang. Sige. No kasta, ibagak to nga rod ni Freddy. Ano okay kan kwa nanin tulat nga rod Uncle Berdingan ti pagpakontrataan min. Alawan anak ko, makaamu kayo. Alakit makaamu ka lata bakit? Siyempre, uncle mo isuna. Saan natamot siguro nga lukwen? Wen nga rod lakay, kan may sa, kasla pakpakaasing amin ti tono ti panagsauna, panakisarita na ta, amumat nga masakit ni Auntie Juanita. Wen nga rod bakit? Alakit makaamu ka lata ditan agad sagpaminsan bantayan mo. Kasti ko na, saan nakamot siguro nga lukwen ta uncle mo isuna. Wen lakay. No kasta, iso nga rod ti pagpakontrataan tan. Makamu ka lata bakit? Tinasisita, into nagawidak, at danton balay ta. Mailiwak launay kada kayon kini Junior. Mailiwak mo't king kan lakay. Ngayon, agan anos talaeng. Sumagmamano abulan laeng ang lakay. Makapagdeden natay ton kada Junior. Sapay ko tadumtengen, dito nga panahon bakit? Agdeden natayo, iti unag, tibukot tayo nga balay. Awag ka diti trabaho mitabalasan ka. Awan Uncle, nagsara dati, nakaklose na ta dati pagpapaayak ta, emergency nga na panandag iti amo. Kahit kumusta kayo matangkel? Ay, nasaya at Bart, anak ka. Kumusta mo digiti talong nga kadwa mangkel? Ay, nasaya at Bart. Tabambantayak mo ti trabaho da. Angin, kasla di da maun-uni angkel? Ay, kasta nga talaga da kita. Handa uni agun-unid da kita at nakapokus da iti trabaho da. Tingamin may isa itay pagunyak. Kat damagik no nanganang ka. Kinita nak lang. Saan kasinong batan? Babain siguro. Kasta da kita managbabain da. Kan kasti kunak, numabalbalain. No oras si trabaho lata. Adda ka di masapul mo, balasan ko. Ay, pasensya ka Uncle. Awan Uncle. Sige Uncle. Saan kayong nga isturben iti trabaho yo? Ay, nasaya to kasta. No kasta, narugyanan. Ay, nanang, napartak na kiting agtrabaho Ay, nasaya at anak ko, no kasta. Ay, kumusta mo dagiti kadwa ni uncle mo nga Berteng? Isuda lang nanang da. Diyak man baka sarita ida. Anya? Diyak ka mga mindigin dyan, nga tatao. Dagiti kadwa ni uncle. Kasla nagwirdo nga ruti lang langada. No kasaritak, di da sumungbat. Uri na minsan, di dakpay kinasarita. Anya? Ang sa bagay, gusto mati ko na ni uncle. No oras ti trabaho, tiket nagtrabaho lata. Saan da siguro kaya ti maistorbo nanang? Ay, kit kasarita da kalata kumabot Babam lata nanang. Ang mga naman nagbabain da nga agpaiso kas ko na ni Uncle Berting. Alakot nasayaat no kasta nga napaspas da nga agtrabaho. Tasapay kumakot na ipatakder taon day tanga balayaw. Into no sumangpet ni Prede. Napaspas kayo ng trabaho, Uncle? Ay, wala. Kasti ko na kang kabalasan ko.
Nagkukontrata mo ti Dane. Bakit dita, naalukoy mo ti asawam nga siyak ti pagpakontrata. Kat awan mo ti sabsabali, uncle. Kat amo namat nga uncle ka, kabagyan kayo. Kabsat ni nanang, ni Auntie Juanita nga asawam. Ay. Oh, ape nga nagsinai ka, uncle. Kumarkaro ti sakit ni Auntie. Iso kagyaman na kanak ko, na siya, nagpakontrataan niya. Dakil at tulong kada kamay ng runa kini Auntie. Magatag ko, dagiti kasapulan na nga agas. Awan tanyaman na, uncle. Good. No kumalas sa anak, agpapabalay. Saan kami agpapabalay kini Freddy? Lakit, baka dapat sa baling nga maitulong, mi kada kayo. Maawata ka na ko. Umanayon dahil pa nagpakontrata mong kada kamay. Ayun kaya. Dapat masapul nga bagatang anak ko. Ada ka din nakasagadan. Ay, ada uncle. Liba kayo lang, uncle. Manong ka diti masapul yung uncle? Ay, kore ka tayo nakalain na ti listaak. Listaan dagay tinasken nga maghatang. Nagalisto da nga rod ko namlakay. Oh. Kung nada pwede giti karuba. Napaspas da. Siguro, gaputa nakafocus da nga agtrabaho da giti kadwa ni Uncle Berting. Agasim, jak pa makita ida nga, agtutungtung da. Jak pa ida nakita nga, nagsasarita da. Ket uray siyak, no kasaritak, ditakmat kasarita. Siguro, bilin ni Uncle Berting nga, urean niya ti mapaspasamak, trabaho lata ti aramidin da. Kasta siguro ti kontrata ya, lakay. Ay, huwag nga pa iso bakay. Kasi no alalisto da nga malpas ng trabaho, dagdakil mo ti maporsyento da. Kumusta? Kita mo la, digiti materyales. Ha? Digiti materyales, nga magadgatang. Makitkitak matlakay. Angem saan ko masangon no kwan nga check upin idan talikak mat kini uncle. Ken maysa. Aw mat siguro ti madi nga ramidin uncle. Sa bagay. Ken data nga kinapaspas da pakakitaan nga talaga kayat ni uncle nga malpasen ti trabaho. Nga may patakder rin ti balay tayo. Balay ta. Uy mat kedi Panagrik-nak. Ento no sumang petak. Nalpaston ta balay ta bakit? Uy nga rod lakay. E di dinamag ko kini Uncle Berting, ay kat napintaan to pa yan ko nana. Papintaan ta ka din. Akat si kaalakay no, kaya't mga papintaan tan, winumod-udin ton. Ala sige, papintaan talatan. Tama maminsan. Nasayaat no kas talakay. Oh, excited akong lakay, iti panagawit mo. Uray mo't siyak bagat. Di mo laam mo. Kanayo na kamaililiw ka na kayo kani JR. Uray mo't na kami. Kailiw da kalauna yun, lakay. Wow! Napintas nga agpaiso dahil nga balay nga naipatakdira. Oh, wen nga rod lakay. E maglaki din ta, pinapintaan tan. Lumtaw ti kinapintas na. Wen nga rod. Mas daawak, takalalis to. Di lamamin ano ya. Wen nga rod lakay. Talagang napaspas si trabaho da. Nagruna ka dikit ti trabahador ni Uncle Berting. Kasti ko nakon, jak pa'y makita ida nga agsasarita da nga agkakatrabahuan. Na-stricto siguro ni uncle mo. Stricto siguro kadagit ti tauhan na. Siguro lakay. Iso nga, alis to naman nga nalpas na iti impakontrata takin ko na nga balay. Sulit matlaing ti banbanog ko di abroad bakit. Kastamat yan ate, banbanog ko dito eh. Sulit matlaing ti panagan-anos ta. Panagibtor ta iti iliw. Kitita, adan bukod ta nga balay bakit. Wen nga rod lakay. Excited ak launang yun. Ket ni, mabalinto ka nun nga umakar into no bigat. Ket, tumulong to ka no da uncle, kan digiti trabahador na, iti panagiyakar ka digiti
dagiti alikaman. Nasaya at no kasta bakit. Ay, kat adda pinabati nga kwartata. Ag negosyo tan tulatan. Talaga? Saan akong nagsubli di abroad bakit? Talaga lakay? Wen, ay, agyaman nagnukas talakay. Agyaman na kiti Diyos. Ay, lakay, ano data? Aging ganit bakit? Ay, nagdiyos ko, nagpiksa. Nagpiksa nga aging ganit. Uwin nga rod. Diyos ko, ni baglaki tinta. Dati diti baro nga balay. Ni aguri ka. Aguri ka bakit? Marmar mo din di tapagir nga. Nga diding. Ingkalaan ni Junior. Ingkalaan. Rumor na dito balay. Ay, may ngagpaiso lakay. Ala, Diyos ko, aya. Diyos ko, Junior. Junior. Unay mo tin dinapasamag bakit? May ngarad lakay. Narba mo tin ti kagudwa ti balay ta. Api nga kastoy. Tsakard mo. Data dati nga pag-abangan tayo nga balay. Saan ba't nga naan ano? Diyak mo. Nay, kasano? Kasano nga di marba bakit? Nay, nagkukutong madagiti landok na. Wala, Diyos ko. Kaslamot laawan sementunan dito. Nay, unay mo tin bakit? Di mo na binantayanan. Amuman ka na trabaho lakay. Ay, naskin nga kasaritak na angkel mo. Kasaritak na angkel mo kin dagiti trabahador na. Saan na mabalinda ito eh? Sayang dagiti nagrigriga-attack di abroad. Agpod no kayo, Uncle. Saan kayo nga makapaglibak? O paunay mo tin dinamayan nyo ti balay me, Uncle. Ay, awan ti amok ka tayo tabarok. Anya? Ay, da kayo. Da kiti siguro kakadwak at akin arabay. Tasyak. Ay, agibabaunak mo laang. Siguro akit saan da nga tinungpal da kiti kahit ko ang mapasamak. Anya? Imposible, Uncle, kat ada kayo mataka na ayon nga mangkit-kit at trabaho dagan pati da kayo. Da kayo mismo ti nagbalin nga kontratista, da kayo pati nagpurman, da kayo ti arkitek, da kayo mati ng plano ti amin. Ay, kwa. Da kayo, agsarita kayo man. Da kayo nga trabahador ni Uncle Berting. Api nga di kayo agsao. Idi pa'y laeng, manipot idi ng rugi kayo, di kayo agsasao. Sika tinakitang idi nga sika idit nakitak nga halhalo iti semento darat. Sika mo diti nagkuha iti landok. Aguni kayo. Aguni ka. Sika ading ko. Agpudo ka. Ay, aguri ka. Ape, Uncle. Ay, saan mo kung mga kaluban ti aramid mo? Ay, balasan ko. Ay, baka isudat akin aramid. Agure ka. Kasaritang isudat, Uncle. Isudat mangimaga amis mo. No, anya tinapasamak. Aguni kayo. Dakay nga talo. Sika. Ape nga di kagsao. Ape nga di ka makasao. Ni, api kastat palagsaom. Ay, saan nga makasao nga agpaisaw? Gaputa umal isuda. Anya? Umal? Ay, sika. Pati isuda kit umal. Anya? Api nga puro umal na ganyan trabahador mo, Uncle. Ay, kaya't ko lang nga tulungan ni data awan trabaho da. Kaya sika nga may ka. Sika. Umal da amin. Anya, Uncle? Apay pasig nga umal na ganyan trabahador mo. Siguro kat puro umal tiyal alain nyo, Uncle. Tapos saan da nga makasao?
Saan da nga maibaga? Dahil tamadi nga aramid mo. Ay, saan kayo agpabasol ti kasta? Ay, api ko mga lukweng kayo. Kabsat ni nanang mo, Pinay, ti asawak. Api ko mga lukweng kayo. Ay, apo, ultimo agkabsat to pa aglinu ko. Iso nga saan kayo nga makapaglibak, Uncle Berteng. Nagrigrigatak di abroad dahil pinagpatakder ko ti balay. Tas kastoy laang. Ay, ay, awan ti amok kadayta kunakman. Isuda siguro akin aramid. Ay, na uncle, nalawag nga dakay ti akin basol, dakay ti akin aramid ti amin, dakay ti akin utik ti amin. Saan ka di? Ha? Dakay man ti akin mangibaga? Saan da nga makasaubakan? Ay, win gayam, umil da maggayam. Ay, ay, uray andyan ibagbagayaw. Awan tinaskan nga ipudnaw. Tawan ti matigaramid ka. Agsagana ka, uncle. Ha? No di mo ulitin nga ipatakder, ti balay me. No di mo saya atin, idarumda ka. Ay, oh, anya? Kasano nga rod bakit? Kasano nga rod nga mabawi ta dahil dinatail ni uncle mo? No saan ta nga idarumisuna? No saan ta nga pilitin, no saan ta butbut ngayon, no di na ipatakder, no di na isubli, dati ginamgam na nga kwarta. Kat idarum ta. Apay, maasyang ka kadi. Amumit nga masakit nga, Auntie Juanita, saan ka di? Anya? Di mo sawin na, bakit nga? Awalatan? Awalatakin ka, dati inaramid ni uncle mo? Anya nga rin ti aramidin, takit di namat aminin. Win angam nalawag nga aramid na ti amin. Inranta na nga substandard dagiti materyales nga inaramid na, inusar na. Nakita mo't nakakutkutong dagiti landok. Kasano nga di marba? Dinto pa narba dahil nakadadaanan nga nagiyanan tayo't na payaga panawin. Masya na karon. Kini Auntie Juanita. Awan ka nung ti pangalaan da. Agdiskitar da, agremedyo da. Naskin isubli da. Weno ipatakder na ulitin na nga ipatakder ti balay da. Ngamita, dagiti usto, yan kalidad nga materyales ti ipandan. Awan ka nung ti pangalaan da. Imposible nagdakkel ti naikupit ni uncle mo. Amang ano nagastos na. Kat nasaysayaat nga rod no idarum kon. Ang imno idarum mo ta maibalod kasano pegar ni auntie. Sinupit ti mga working mga iwan kin ko ana. Unay aping mas isakit mo pa ida. Ngim dati nagrigrigatak iti nabayag nga panahon ni abroad bakit? Labay may amlatan, maabrutan tumitlaan. Anya? Kasiratan? Es nalipatik latan, kastigati. Saan kumit yung baga nga lipatin? Ibagatang inutin na latan nga isublin. Sana mabalin Sana mabalin bakit? Isong harod nga nag-inkad din ko nga agforguda kon. Tanam na mahig nga adabukot nga balayin. Pag tinulungan talatan nga tarimaanan, at kaya pa'y remedyo na dayta, mamin pinsan nga masukatan. Tawan ti Serbina tano aging ganito manin, baka dito'y gagudduhan namat, ti marban, awan to ti mabatin. Wano kayat mo ka di nga agabrudak manin? Ay saan lakay? Saan? Uy, sungarod. No di mo kaya't agsubliak di abroad tapno no makaurnong tamanan iti pagpabalay ta. Nasken nga isubli ni uncle mo. Isubli na deti kinupit na. Isu ti mangipatakder ta balay. Gapo iti napasamak ka sinyong ket da kami muten nga agasawa ti adda saan na nga pagkinaawatan. Tadi kaya ti asawa nga mapasamak
Ket no saan nga ipatakder ni Uncle Berting tibalay mi, no saan na nga ulitin nga ipatakder nga agaramat iti di kalidad nga materyales, saan nga substandard, ket idarum na kano ni Uncle. Ang ti kayat kumita mapasamak, gapo tamaasyanak mo't kini Auntie Juanita nga kabsat ni nanang ko. Uri saan lata kuman, uri inutin lata ni Uncle, uri inutin la kumakit, saan mo't nga kahit ni Uncle, ta saan naman nga anugutin nga adamading nga naramid na. Diyak mo't kayat kasin nyo nga agsublimanen ti asawak iti abroad, tapno no, makaurnong kami manen ti pagpabalay mi. Balakadan dakman kasin no anyat aramid, no anyat kasasayaatan nga aramiden mi nga agasawa. Dahito launa iti mang burburibor iti panunot ko kasin, dahito iti pagparparikotak iti agdama, iso nga nagtaklilag iti programa. Kat sapay ko may kandak iti balakad, dagiti kakalaing mangted balakad nga viewers, iti dahito nga programa. Kaya nagyaman na ken kakasin ti anos ken laing mga nangibasa ti pakasaritaak. Kasapay kumakit adda na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag. Kadagiti padak nga din ngay ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Pinay iti Cagayan.